Газет «Рахизфарсы царды» редакци бӕрӕг кӕны стыр юбилей. 90 азы уацхӕсджытӕ ӕмӕ редактортӕ адӕмы зонгӕ кӕнынц районы ӕмӕ республикӕйы ахсджиаг цаутимӕ. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны, сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уацхӕсджытӕ кад ӕмӕ радимӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ивынц. Сӕ ӕвӕллайгӕ архайды руаджы газет нырма бирӕ азты уындзӕн рухс. Это как архив нашей редакции. Хъазуатон, коммунизмы тырыса, Рахизфарсы цард, 90 азмӕ газетӕн йӕ ном цалдӕр хатты аивта. Фӕлӕ йӕ уацхӕсджытӕ кӕддӕриддӕр архайдтой адӕмы цард парахатӕй равдисыныл. Фидӕны фарныл кусын сӕ нысан у абон дӕр. Се хсӕн Хосонты Зифа. Йӕ царды фылдӕр хай ам кусы, у нымад ӕмӕ фӕлтӕрдджын уацхӕссӕг. Уарзон газет ӕмӕ ӕмкусджытыл ӕнувыд ӕмӕ иузӕрдион адӕймаг. Мӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууы, мах ӕртӕккӕ куыд цин кӕнӕм нӕ бӕрӕгбоныл, уый цыма фыццаг номыр чи скодта дард ӕртынӕм азты, уыцы уӕззау азты, уыдон та куыд цин кодтой, уыимӕ цӕуыл арӕх ахъуыды кӕнын. Ӕз куы рбацыдтӕн фыдӕй фӕндзӕм азы ардӕм, уӕд мын редактор уыди Семен Волковиницер тынг хорз адӕймаг, йӕ куыст чи бирӕ чи уарзта. Йӕ фӕстӕ та нӕм райдта Барасгаты Люда, уый фӕстӕ нӕм ӕрбацыди Даураты Дамир, уый Даурат Дамиры раивта Пелиты Василий, Василийы фӕстӕ Тедтаты Эльбрус, Къомайты Лида, Баскаты Эльза. Абон та нӕм кусы ӕрыгон куыст бирӕ чи уарзы, ахӕм Хъазиты Иринӕ. Рауагъдады бӕстыхай кӕд стыр нӕу, уӕддӕр райдзаст ӕмӕ аив у. Ам алчидӕр йӕ куыст зоны ӕмӕ йӕ ӕнӕаиппӕй ӕххӕст кӕны. Интернет ӕмӕ телеуынынадимӕ быцӕумӕ нӕ кӕсгӕйӕ, газет Рахизфарсы цард ӕппыныдзух цӕуы 4000 тиражӕй къуыри ӕртӕ хатты. Всегда казалось, что печатная журналистика – это то, что остается навсегда. Это было, есть и будет, потому что тот же самый интернет выдает порой непроверенную информацию. Да, быстрее, но она не проверена, и она не настолько емкая, как бывает в газете. Это нужно учитывать. Газет бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ рауадзын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ацы куыстӕн райдианӕй кӕронмӕ дзуапп дӕтты сӕйраг редактор, фӕлӕ Хъазиты Иринӕйӕн ӕцӕг профессионал уӕвгӕйӕ уый зын нӕу. Абон ууыл архайӕм, цӕй нын нӕ хистӕртӕй нӕ размӕ чи куыста, уыцы адӕмӕй, уыцы куырыхон адӕмӕй цы кад ӕмӕ намыс баззади, уыдон цӕй тыххӕй дарддӕр хӕссӕм ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй газет газеткӕсӕджы зӕрдӕмӕ цӕуа. Мах фыссӕм алыхуызон темӕтыл, фӕлӕ нӕм уӕддӕр ахсджиагдӕр у адӕймаг. Арӕхдӕр фыссӕм хуымӕтӕг кусджыты тыххӕй, стӕй мӕнӕ адӕм цы хорз хӕссынц ацы дунемӕ, цы хорздзинад уыдоныл. Газет фыццаг хатт рацыд 1933 азы февралы. Уӕдӕй нырмӕ рауагъдады къӕсӕрӕй бирӕ адӕм ӕрбакъахдзӕф кодтой. Куыд йӕ ном, афтӕ ивд цыдысты, цы ифтонггӕрзтӕй архайынц, уыдон дӕр. Фӕлӕ адӕмы уарзондзинад ӕмӕ уарзон газетыл ӕнувыд кӕсджыты цымыдисдзинад абон дӕр сты ӕнӕивгӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ.